まず一つ目の質問です。今回の展示はジョニーさんの最も親密なクリエイティブ空間を初めて一般に公開するものですが、この決断に至った理由、そしてなぜここ東京なのかを伺いたいと思います。So first of all, congratulations on opening this exhibition. And this exhibition opened your most intimate creative space to the public for the first time. So what led you to take this step and why here, Tokyo? I think it was just I arrived at a place in my life where you start to realize the time of life, and you look back at all the things you've done and you go, okay, yeah, I did that. But there are other things that I do that I have all by myself for many years. I've limited myself, which I think is the wrong thing for anyone to do, because music has been a part of my life since I was tiny. Drawing, creating things, drawing, painting. It's been a part of my, huge part of my existence, but I would paint these paintings and then put them in a garage, you know, and just tuck them away for no one to see. And then after that, this man and I had a discussion, and it made sense because I don't claim to be anything other than, I mean, at most, someone who paints. I'm not even a painter necessarily. My view on it. So it's just the very idea of allowing things that are very personal come out in a somewhat abstract way. Good luck. はい、たくさん話していただきました。ずっとこう、人生がねこう長くこう続くところで、気づいた瞬間があったんだと、これだけ長く人生生きてきた中で、振り返るちょうどこう振り返る時期だったんですよね。でこう自分いろいろなことをやってきたなと。で実はみんなが知らないところでいろいろ他にもやってきたことが実はある。実は一人でずっと取り組んできたことがあって、でやはり人間何をやるにもやっぱり自分を制限をかけてはいけないっていうところで、いわゆる子供の頃から音楽がすごく大好きで音楽もやってきた。でそれ以外にも実はそこ絵を描くことっていうことがもう自分の人生においてものすごく大きな位置を占めていた。だけれどもそうやって描いてた絵っていうのはずっとガレージにしまっていて誰にも見せていなかったんですよね。でそんな時にですねこの方に、会いました。でこの方と話をしたらすごくこうピンときたと。要は自分はひょっとしたら絵描きではない画家ではないかもしれないけど絵を描く人間だっていうところを、人に見せてもいいんではないか。でその僕が描く絵っていうのは非常にパーソナルなことを、自分が自然に自分の、思う形で非常に抽象的な形ではあるんだけど抽象的な形でこう表現をしているそんな作品になります。She said it much better than I did. 僕が言ったのよりもそれ No, I'll never. It doesn't have the charm. さあそれではちょっと絵についても触れていただきましたけれども、なぜ絵を始めたきっかけというものもお聞きしたいと思います。So you mentioned about earlier about the painting, but we eager to know how you began painting. Why you started to paint? I think I started to paint because I always loved to draw. And so from there you start to, when you get past the coloring books at the age of 30, you start using paint and experimenting in that world.
and you're adding color and you're adding this and you're adding that, and so it was an experiment really, and a kind of a great escape for the brain, you know, because it's meditative. You disengage somehow. I got more and more interested in it, and I mean, I have not taken a lesson, but tried to learn by watching, tried to learn by listening, tried to learn by reading, tried to understand the various techniques that are necessary, very necessary to learn. And then I started to kind of find these images that were somehow coming out of my brain, which is ultimately, it's freeing, because no matter what it is, subconsciously, unconsciously, it is some form of expression. So there's really ultimately no difference. Acting is a form of expression, music certainly the same, and painting, drawing, creating something. And I find that is the one true constant necessity that I must have. Otherwise, my brain will explode. I feel it might. I don't know. I'm not sure how much that happens, but yeah, it's just a necessary thing for me. Thanks. でいつから、絵を描き始めたのかという話なんですけれども、もともと子どもの頃からいわゆるちょっとした落書きではないんですけど、素描ですね、ドローイングといういわゆる普通に鉛筆とかで絵を描くのがすごく大好きで、いわゆるそこから子どもの頃、いわゆる色塗り絵か、そういったことを子どものようななんていうか趣味でやってる範囲からちょっと脱皮して、本格的にいわゆる絵の具を使った絵画というものを描くようになったのが30歳になってからなんですね。でそこから絵の具を買っていろいろ実験、いろいろなことを試してみたと、いろいろな色を加えていって、でとにかく自分にとっては実験のようなものだったと同時に、逃避だったんですね。自分のその脳のを、目の前にあることから、一回切り離す、ための、逃避であり、非常にすごく瞑想的な、時間、だったっていうところで、より、すごく絵を描くことにもっともっと、関心を持つようになって、で決してレッスン学ぶ、人から学んだりはしなかったんですけども、いろいろな人を見て、あるいは聞いて、あるいは本を読んだりして、いろいろなことを理解するようになりました。その絵を描く上でのさまざまなテクニックですね。でこういったことを取り入れることによって、だんだん自分のその頭の中で思い描いているものっていったものがもう少しはっきり見えてくるようになって、絵を描くことが自分にとってすごく解放される、そんな、解放されるような、時間だったと。非常に自由を、堪能できる時間であり、潜在、意識の、元なのか無意識のの中で書いたものであろうと、表現であることは変わらない、演技と同じだというところで絵を描くことっていうのは、自分にとっては常に一定して、自分になくてはならない必要なもので、もしこれがなければ自分の脳が爆発してしまうんじゃないかというところで、自分にとっては欠かせないものになりました。I love her so much. She did a very excellent work. I love her so much. I love you so much. I just do. Well, you have to know. I'm sorry. I can't keep a secret. I love you. There. ありがとうございます。I said it. I feel better now. Thank you so much. Yes. 素晴らしい通訳ということで、もう本当にありがとうねということでございますけれども。